hommikust kõigile. Täna on reede 12. juuli. Kell on veerand 10 hommikul ja ma olen siin koos Sinniga. Sa põlmis selleks. Täna on imeline päev, sellepärast, et ma lähen enda iga-aastasele, mis siis, et sa oled teine aasta, aga siiski iga-aastasele tripile Sinile külla metsa. Ma nagu ütleks Soome, aga inimesed mõtlevad siis mingi Helsingi, et ma mingi ei, ma lähen Sydney juurde. Kui te mäletad, eelmise aasta vlog oli nii vinge, sest me käisime seal kummitusmajas. Siin on üks väga hirmus maha jäetud maja. Ma ei tule suga sinna sisse. Excuse me, what the fuck lehtsalt? There's no way, et ma sinna sisse lähen. Mul on kõik tehnikad kaasas, et kui meil peaks tekima tahtmisele tagasi minna, ma olen valmis selleks. Ei, päriselt, ma võtsin seda projektori. Räägime hiljem sellest. Ma reisin see kord lausa ainult seljakotiga. Meil üle ma olen väga uhke. Ja ma näitan teile ma uuest peeglist enda OOTD-d. Ma reisin oma enda pusaga, sest me armastame nartsissistlikke noori. Ja mul meeldib tiisida, sest need hetkel müügil pole, aga kes teab, võib-olla varsti tulevad. Nii et stay tuned. Me nüüd hakkame minema. Nii, mul on teile üks väga naljakas update time. Sydney, nagu otsustas uirakud teha. Makes sense, whatever, on ju. Ja nagu me istume siukse laua tagasi, siis Sydney nagu pani peal laua peale ei magama, on ju. Ja siis siin istus kõrval üks üli armas psiki tüdru, kes tuli nagu pilti küsima. Ja siis ma tegin algus kaks pilti nagu niisama, tegime selfiesi. Ja siis ma olin mingi oota, võtame Sydney ka pildi peale. Siis me tegime tema telefoni need pillid ja siis ma veel mõtsin, et pekki, et ma nii oleks tahtnud nagu küsida, et ta mulle saadaks need või nii, et ma täiega tahaks vlogi panna neid. Ja siis reaalselt läheb nagu terve laeva sõit mööda Sydney ikka magab, ärkas korra üles ja ma mõtlesin, et okei, äkki ta nüüd ärk peal. Sa oled jälle seda laulu või? Sõrest ärkist üles, et panid ära tsükin ja mugasid edasi. Ja siis see tõruks tõlu uuesti, et nagu rääkida muga ja siis me rääksime ütlema, oli mingi palun teeme mu telefoniga ka pilti ja nii sündis see pilt. See on nii naljakas, sest siin on nii sügav või nii reaalselt. Aga me nüüd jõudsime Helsingisse ja ma tahaks ruttu pissil ära käia ja siis me vist lähme jalutame ja otsime mõne koha, kus lõunud süüa. Täega vibes. Me peame nagu Donald Trump. Hea, see teo, ei, ega see ei, kas see tõrst ei saa päris olla. Oh, ta näeb väga creepy välja. Kelle on nüüd saanud juba 3, me jõudsime Helsingisse, aga me reaalselt otsisime, kas nagu pool tundi on palju öeldud? Sest me otsisimegi pool tundi endale söögi kohta, me käisime nagu mitmes keskuses ja tahtsime tegi tervislikku, aga rest kõik tervislikki ja nagu normaalne toit on rest mingi 30 euri pizza eest lihtsalt, see on kohutav. Me tulime nagu mingi kiila söögi kohta, ma ei oska seda kirjata, see on mega cute, siin on üliha vaade. Siin on nii palju nuinum, kui ma arvasin. Teesin Caesar saatindel, siin sai tasuta arbuusi, kohvi, täega mingi, ma ei tea, mis asju kõike siin tasuta sai. Ja siit nii sai ka endale süüa, mis on nagu, ma saan aru, et see on privileeg veganina kuskil head sööki saada. Kas sa saad aru, et vetsa jood siuks asja seest? Nagu, this shit fancy. Nagu, see salat oli 10 euri, aga nagu võrreldes 30 euri see pastaga, see on väga hea deal, ma ütleksin. Väga irrelevant point, aga see salat maitses reaalselt nii hästi, et ma sõin kogu salati ära ja tavaliselt nagu see ports oleks liiga suur mulle olnud, aga mu kõht oli mega tühi ja see salat maitses nii hästi, et väegi Helsingis olete minge sinna söögi kohta sööma. Soovitan. Üli kiire story time. Oi, Sydney, palun keera ruttu ümber. Palun. Miks sa sinna oovi sisse keerad? Ma ei julge vaadata, kas sa saad aru? I am fucking dying. Ma ei julge vaadata, mul on ka puis pääs. Ja ma reaalselt istun nii. Ma ei julge. Lihtsalt kiiresti ruttu ära. Me reaalselt isegi. Miks me teeme endale nii? Oota, teil on null konteksti. Põhimõtteliselt, ma nagu... Viimane asja, mis me lõunat on ju.
Mä olin siti juures ja kello on reaalselt nagu yks. Ja siis mä olin just vaatanut Spider-Manin filmi ja mä täiega kartsin, et kohta tuleb see hetk, et siit ei ole mingi tavai, mindi huvita, lähme magama. Ja siis sa olid mingi mindi huvita, mis sa ütled. Ja ma nagu peas juba olen mingi, ei, järme lähe magama. Sa olid mingi, me lähme purjus sommeraiviusi vaatama. Lihtsalt nagu lähme ringi sõitma. Ma olin mingi tavai. Ja siis ma olin mingi, siit nii, me ei lähe ju sinna haunted maja juurde, eks? Ega sa ju ei taha minna sinna. Ja, aga siis me otsustasime, et sõidame ja me sõitsime valasse kohta ja nüüd me jõudsime sinna tee peale. Nagu see on nii, on nii, siis on täiega see, et sa näed ainult enda ette. Plus mul on nagu surmahirm, et keegi hüppab koheselt välja. Ma ei vaata sinna, ma ei vaata, ma tahan, kuni me jõuame siin juurde tagasi. Ja nüüd ma reaalselt otsustasin, me lähme oma päeval sinna prolli. Lähme sest nagu I have to get the views, kas või piirume korra. Ma olen enda peale nii vihane, et nagu ma tõin on enda projektori, enda kõik, et olla valmis öösel vlogimiseks, nagu the whole nine yards. Ja siis üks kord, kui me reaalselt läksime öösel välja, ma ei võtnud enda kaamerat, sest ma olin mingi, me nikuni ainult sõidame korraks ringi. Ja nüüd nagu ainus klipp öösel, kus ma oleks saanud enda nunnud lahedat projektorit kasutada, sarras telefoniga filmitud nii shitty kvaliteediga. Palun antke mul andeks, ma olen loll. Mida ma saan teha? See on mu geenides. Tere hommikust kõigile! Täna on 13. juuli, laupäev. Ma olen väga kohutav välja. Palun ärge kommenteerige seda. Aitäh teile, olen teadlik. Eile õhtul mul vlogimine jäi väga poolikuks, sest oli veid siuke off camera night, eks ole? Tegelikult me ei teinud väga mitte midagi. Vaatasime Spider-Mani ja siis kell oli juba mingi üks. Aga tegelikult ma vist täpselt seda sama juttu juba rääkisin eilses klippis, mida iganes te just nägite seda. Käisime seal majas oli hirmus, tulime kõveme magama. Ja siis eile õhtul ma avasin, et ma unusin hambarja kaasa võtta, mis on nii minulik move. See on nii täpselt see asi, mida mina unustaksin. Ja osu ma unusin sokid võtta kaasa. Nüüd me käisime poes asja mulle hambarja ja sokid. Üli cool fashion haul. Fashion Nova sponsormi. Ma reaalselt tõusime ülesse, on ju. Siis ma jõin ühe enda selle mingi kohvi joogi ära ja me juba istusime autosse. Ja me ei sööd mitte midagi, nii et ma loodan, et järgmist poest me saame veids mingi süüa, saame teha kiire breakfasti ja tead, me peame kaua tegema plaani, mida me teeme täna. Yeah. Ja üks asi, mida me kindlalt teeme, on, et me tahan sinna maja juurde tagasi minna, lihtsalt teha kiire check. Nagu, ega lihtsalt sükkene nagu üldine kummitusreidar check, yeah. Aga ma ei saa minna öösel, sest me kardame liiga väga. Sini, kas sa tead, mis pood see on? No. Ei, see on see pood, kuhu ma ilmekord läksin sokkis, sest mu jalad hõõrusid nii väga. See on täpselt see pood, mul tuli praegi mõelda. Ma ei mäleta, mis jalad mul olid, aga iga kord ükskõik, kus ma olen. Aga ma kantsin sisse vist neid alas. Mul on siuke tunne. Ja siis sinna poodi ma läksin jalgsi. Great memories. Sõbratkesed, kas te saate aru, et minu ja Sidney peaksime saama endale oma koka saata, sellepärast me tegime nii cute tumbler hommikusööki. Tegime siukse nunnu pudrukese, onju, see on nagu kaneeliga ja banaanikestega, onju. Ja Sidney, ta ma näitas smoothit ka. Tegi siukse nunnu smoothie, mis on nagu veel rohkem tumbler ja mega healthy. Ja nagu ma armastan, kuidas me oleme suutnud somehow healthyt püsida. Look at my beautiful metal kõrges. Oh jaa, oh my god, see on nii nagu kuul. See on siuke holo. Jaa, ta on siuke nagu roheline lillakas holo Galaxy vibes. Mega nunnu, sa oled nii tubli, ma olen nii uhke. Ma nüüd hakkame enda hommikusööki nautima ja prolli ja mingid YouTube-videoid saada midagi siukast. Okei, kell on nagu lõunapaiku, me tegime hommiku asjad ära, aga nüüd ma üritan panna seda tripoodi siia armatuurlauakvilge, et me saaks nagu, oh, Peggy, et me saaks seda vlogi teha, aga see ei tule väga välja praegu, oodake. Või mingi mees tuleb. Okei, ta läheb oma kuuri, it's fine. Ma olen nii halb selles, mida Peggy reaalselt. Okei, guys, this is the setup, ma paremat ei suutnud, need ei püsi väga siin, aga mul on vaja sellest põhitoestust ülejäänd, on just fine. Maria ja Sidney driving vlog. Ühesõnaga, oota, let me tell you... Oh! Me just sõitsime siia tee peale, kus ma eile ka vlogisin ja eile siin oli täiega nagu, kuna nii pime oli, me nägime ainult ette ja täna on full valge, siin on nagu full põllud, aga miski pärast kuna nagu siin on null inime. Kas see on see maja või? Nagu kuna siin on nii null inimest, siis ta annab nii uneasy tunde kuidagi. Plus see on nagu džungel. Oodake, ma teen teile, ma ei taha seda seda pära võtta, ma teen teile telefoniga klipi, rest vaadake.
See maja on konkreetselt selle puu taga, kohe me just sõitsime mööda, aga siit peaks nagu läbi mingi selle minema. Ma ei mäleta üldse, et see nii kinni kasvanud on. Siin ei ole tehtud midagi, vaata, see on aastaga kasvanud jälle juurde. Aga su vahepeal on keegi käinud ka siin, või? Päegi käis oma sõpradega. Päriselt? Nägisid sees ka, või? Jah, ta oli mingi, me käisime seal vanas majas, see pole üldse hull, ma mingi, mina ära siit. Ei, see langetab meie credibility't praegu inimeste, mingi, see pole üldse hull. Ei, ta ei teinud niimoodi. Ma mäletan, et eelmise aasta vlogi alla kommenteeris Loora, et auto luk läks peale ja siis me oleme täiega mingi rooli luk või see vaata. Aga nagu ma tean, kuidas rooli luk peale läheb, ma ei teinud midagi, et see peale läheks. Jaa, pluss nagu fuck everyone, kes olid mingi, oh my god, mingi see pandiski hirmus. Nagu see on ma ei oska seda kirjeldada. Ei olnud siin. Võibolla siin selles, ma nii põlutukaid vaadan, võibolla siin selles, et mul on väga elav kujutlusvõime, aga nagu kui me siin olime, mul tekis nii nagu nagu see asjade kokku sõtumus, vaata, sa võid alati öelda, joo, kaamera võib alati lõpetada rekordimise, rooli luk võib alati peale minna, aga kui seda ei juhtu nendes tingimustes kunagi ja siis need järsku juhtuvad samal ajal, bitch, that was scary AF nagu. Okei, we ready, let's go. Siit nii, see kord sa ei tohi ühtegi pränki teha, enne kord sa taiega ehmatas. Eks sa oled pidanud kutsuma mingi sõbrasi? See on küll nagu reaalselt kell 2 päeval, aga nagu kuna siin ei ole reaalselt mitte ühtegi inimest, siis mul on tunne, et keegi kohe mingi tapab ära mind reaalselt. Miks see on olnud samas senaarium, mis eelmine aasta oli? Eelmine aasta tegid siin David Dobriku stiilis vlooge. Ma tean, et sa oma vloogi jaoks, oma David Dobriku stiilis vlogi jaoks tahad ehmatada mind. Oh my god. Mis sellest sai? No jah. Lähme lauta essana, siis lähme sinna vä? No see tundub nii rõve, ma väga ei taha minna sinna. Lähme tšekkame lauta. Traktor sees nagu vä? Nagu töötav traktor vä? Ah, on jah. Ma üritan olla mitte, nagu päriselt mitte spooked. Nagu üritan hästi optimaalselt ja realistlikult seda asja võtta. Ja realistlikult öeldes on siin hästi ebamugav kõndida hetkel. Ma tean pärast seal kasti, siis on laip. Oh my god, Sidney, see ei tohi öelda siukas. Pandele lihtsalt backstoryks andma teada, et see pole see, et Sidney elab maal, siin ei juhtu midagi, vaid neil elab siin mõrvar. Nagu see kõlab nii ebareaalselt. Aga siin on mõrvar, kes tükeldas väidetavalt oma ofreid, kes fucking pole vangis. Ma saan mingi uue mõnitava kommentaari Looralt selle video alla selle lause peale praegu reaalt. Ei, aga ma tean, kui loll see kõlab, aga see on fucking riida elab pensaka kohal. Inimene, kes mõrvas ja tükeldas oma ohvrid ja ta elab, ma ei tea, kuidas ta vaba on. Ma ei tea, kas sest on siis nagu aega möödus, mida iganen, aga nagu, miks sa vaba oled, miks sa vangis ei ole? Ei olegi laipa. Täiesti tühi. Vihkan, kus juhtub. Ma olen kõtunud, keegi paneb selle ukse kinni kohe. Oh, kas ma traktorise sisse võiks huvita vissuda või? Mis ta? In traktor we go. Maria maal. Miks see traktor üldse siin on, ma ei saa aru? See on illegaalne, et ei see traktorisse minna. Näeme somerul, kõik on kõiki traktorites käinud. Näe, peiki, kui mulle ämbliku võrke siin reaalselt on. Story time, käisin haunted selles traktoris. Käisin sarimõrvari traktoris. Keegi tuleb kohe seda fucking ukses. Mine pedisin siin. Vaata seda nööri seal. See näeb nagu keegi pooks ennast olema. That's confusing. Siin oli suu lahti. Lihtsalt, aga for presence. Legit, nagu. See näeb nagu keegi raaselt nagu plaaniks midagi. Siin on tasuta puitu, kui sa tahad on ehitada. Ah, juhu, siis seda ma just plaanisingi. Oh, siin on kõrve nõgas, et ma ei liialda nagu. Aga astu sisse lihtsalt. Ah, astun ümbert. Peame sisse minema, va? Mul ei meeldikud sellised chillid seal rõdu peal, mingi yes, this is my haunted mansion. Realistlikult nagu me prolli kujutame seda kõike ette. Ma ei usu, et siin tegelikult midagi, on sellist vana maja, mis seisab. Järgmine hetk küpab sealt, mingi vaim vaatab sealt aknast või midagi. Vaata, kas siin on see soolaring alles. Miks sa ei või vaadata? No, ma mõtlesin, et nagu kontent. Sul on jälg. Arvad, see on tuulega ära kadunud või? Ei tea. Mul on siuke tunne, et see on illegaalne. Just a feeling, juhu kui rõve. Kuule, äkki lähme sinna teise tuppa nüüd korra. Käime seal ära, siis lähme ära. No ka eelmine kord me läksime sinna ja siis seal nurga peal mu kaamera stoppis rekordimise. Või just nagu läheks sealt, et nagu oleks täpselt üks ja sama nagu content eelmise aastaga. Mis seal on? Kõik peal on Harry Potteri lapsi. Juu, stop making this funny, Sidney. Lähme seda sama teed pidi. Äkki seal on mingi kummituse hotspot või midagi. Aga ma ei tea, kumb peaks ees minema. Ei sina sellepärast, et nagu kui ma hakkame ära jooksma, siis mu on edu mu. I'm kinda spooked. See on nii häirev. Oh my god, mul tunnen nagu keegi kiiguks seal või midagi. See on nagu 2 laipa ja siis siin on sügavan koht. When she's love. Äkki ma peaks lahkuma, kordaad kui me siin liiga oleme. Nagu vaimu sellekordne taktika mul on tunne, on see, et ärme neid kohe spooki vaid hiljem. True.
Nii et äkki me lahkume. Ma ei taha kedagi segada, kes seal võib uinakut teha või midagi. Miks sa üles korrusele lähed, Sidney? Palun, ära mine. Kuidas on? Tahad kaameraga filmida, kui tühi? Give them a sneak peek. Wow. Jään tõtta. Pääden, ma istun klasikilu endale jalga. Kuule, tule nüüd ära. Kohe. See on üli palju prügi lihtsalt. Järjaga ma ei lähma. See on mingid vaibad. Vaibad nagu kuivavad. No need ka kindlasti. This concludes my MTV Mansion Tour. Let's go. Läbi saavad muusika korraks vaiksemaks panema. Kätte on jõudnud kolmas päev minul Soomes metsas ja on aeg kahjuks lahkuda. Ja kui te mõtlete, et Maria... Mida te lõugate? Kas siin on jälle mingi fucking skeem? Kas te mäletate eelmine aasta, kui sa olid mingi... No nii, Toivi, nüüd võta oma asjad ja ole mingi... Haha, võta prügikoid, ma vien Maria välja! Tule siia teile ja ma räägin, et prügi tuleb välja ja sõhtud, et oota, ma lähen tuuma riia teisi sekkata välja. Sidi, mis on rääsik! Kui see on mingi siuke uus skeem, siis ma olen väga sõnud. Ei karju võtte platsil! Ühesõnaga ma otsustasin, et ma jätan hüvasti kõigega, mis mulle Sidney korteri juures meelde on jäänud. Esiteks, goodbye Sidney, oh my god, see kord üllatavalt puhas mikrolaine ahi. Goodbye Sidney suur collection tomateid. Hüvasti Sidney imeline pizza prom dress, mida ma siiamaani imetlen ja siiamaani kavatsen selle ära osta, kui see vähegema hinda langetaksid Sidney. Bye Sidney imeline peaaegu, et Polaroid vool, ainult et mitte Polaroid, vaid lihtsalt piltide vool. Ah, okei. Okei, sorry boss, vabandust, sul on ees. Goodbye Sidney, Justin Bieberi posterid, mille juures mul iga hommik oli õnn üles ärgata ja iga hommik hakkas mind sorry või baby kummitama. Love that for me. Ja veel viimaseks hüvasti Sidney imelisele džungli vaatele, kus ma sain oma kõige tumblerima hommikusöögi pildi, mis kunagi eksisteerinud on. See oli full on mitmeminutiline nagu fancy outro sellel vlogile filmitud, kus ma rääksin liiga palju endast enda isiklikest probleemidest. Siis ma saan aru, et teid prolli ei huvita. Vlog on läbi. Vlog oli tore, aga nüüd on see läbi. Nii et ootame järgmise pühapäevani. Nii et ma lihtsalt katin kogu selle pika outro välja, sest see on reaalselt mõtetu ja ütlen teile siin, et tšau. Olge tublid, subscribe, like, kommentige mu Instagramis ja näeme järgmisel pühapäeval. Mul on nii palju ägedad asju tulemas. Te ei kujuta reaalselt ettegi. Nii et get excited ja tšau. Bye!